Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi mơyang Matthêô čih. Črăn 17, mơ̆ng glông 1 truh pơ 9. Năm hrơi tơdơi, Yêsu Khua mă Pêtrô, Yakôbê hăng Yôhan adơi ñu, hăng ba gơñu đĭ pơ čư̆ dlông ha čô jăn gơñu. Ñu pơblư̆ laih ñu pô ƀơi anăp ƀing gơñu. Ƀô̆ mơta bang kar hăng yang hrơi, ao jing kô̆ kar hăng bơngač. Anai hmâo Môsê hăng Êlia pơƀuh kơ gơñu, hăng dŏ bơruai tŏm Yêsu Khua. Anŭn Pêtrô pơphun pơhiăp hăng laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, hiam biă ƀing gơmơi dŏ ƀơi anai. Tơdah Ih kiăng, kâo amra ngă ƀơi anai tlâo boh hnŭm, sa kơ Ih, sa kơ Môsê, sa kơ Êlia. Lơm ñu glăk pơhiăp, anai hmâo kơthul rơđah gum pơtơui ƀing gơñu. Mơ̆ng kơthul hmâo hiăp laĭ tui anai: Pô anai Ană Kâo ƀu eng, khăp pran Kâo, ƀing gih hmư̆ bĕ Ñu. Lơm hmư̆ hiăp anŭn, ƀing juăt tui rơbuh đih kŭp ƀô̆ mơta, huĭ biă mă. Samơ̆ Yêsu Khua rai tĕk djơ̆ gơñu hăng laĭ: Tơgŭ bĕ gih, anăm huĭ ôh. Lơm angak mơta lăng đĭ, gơñu ƀu ƀuh hlơi tah, sa čô jăn Yêsu Khua đôč. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Anŭn yơh tơlơi mơak klă Yêsu Khua pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal dua, bơyan 40 hrơi. Kơtuai bruă anŏ pơtlaih anai truh laih, anŏ Khua Yang Adai iâu ơi Abraham. Hăng tŭ tă anai ơi Paulô amăng hră ñu čih ta hmư̆ hrơi anai lĕ Khua Yang Adai iâu ta mơ̆n. Kơtuai hră bruă pơtlaih jing Khua Yang Adai iâu mơ̆n ơi Môsê kiăng kơ mă bruă pơtlaih brơi kơ ƀing ană Israel dŏ ngă hlŭn pơ čar Êgupti. Laih dơ̆ng hmâo mơ̆n ƀing pô ba hiăp Adai, tŭ tă anai amăng hră anai ta ƀuh anŭn Môsê hăng Êlia. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta tŭ tă anai jing anŭn hiăp Ama Adai pơhiăp tŏm ƀing Pêtrô, Yakôbê hăng Yôhan anŭn. Pô anai Ană Kâo ƀu eng, khăp pran Kâo. Ƀing gih hmư̆ bĕ Ñu. Anŭn yơh, tŭ tă anai ta hmư̆ ha čô jăn Yêsu Khua đôč, ta tui ha čô jăn Yêsu Khua đôč. Yêsu Khua yơh Ană Ama Adai. Kar hăng amăng hră Hibri lĕ, mơ̆ng đưm đă, Khua Yang Adai pơhiăp bĭt hăng prin tha ta. Hăng rơnŭk anai, Khua Yang Adai hiăp bĭt hăng ta amăng Ană Ñu kơnơ̆ng sa čô, Yêsu Khua yơh anŭn. Yua anŭn yơh, Ta kơnơ̆ng kơ ƀuh Yêsu Khua đôč. Ta kơnơ̆ng kơ hmư̆ Yêsu Khua đôč. Ñu yơh kah hăng anŏ ta pơtŭm pơƀut abih ƀing tha đưm. Hăng ñu jing rai pơgiŏng pơtruh djŏp mơta ƀing tha đưm, hmâo Khua Yang Adai yua kiăng kơ hiăp pit hăng mơnuih ta. Tui ta anai, ta kơnơ̆ng kơ hmư̆ Yêsu Khua đôč. Anŭn yơh, amăng bơyan 40 hrơi, Yêsu Khua ba ta đĭ čư̆ hrŏm hăng Yêsu Khua mơ̆n. Či laĭ, kiăng kơ ta iâu laĭ hrŏm hăng Ñu. Lơ̆m iâu laĭ hrŏm hăng Yêsu Khua anŭn yơh, ta dưi ƀuh prin tha ta, gru ama, gru amĭ ta. Ta dưi ƀuh hăng dưi hmư̆ Ama Adai hiăp pit hăng ta. Tơdah ta ƀu hmâo iâu laĭ, jing ta ƀu thâo hơdơr ôh. Či laĭ ta ƀu đaŏ anŭn ta ƀu thâo hơdơr ôh kơ ơi yă amĭ ama ta, prin tha ta. Ta ƀu hơdơr ôh kơ gru ama, gru amĭ ta. Laih dơ̆ng ta ƀu hmư̆ lĕ Ama Adai. Yua anŭn yơh, rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo hmư̆ Ama Adai hăng hmư̆ Yêsu Khua mơ̆n. Hiăp Yêsu Khua tui ta anai yơh, jing hiăp pơhơdip brơi kơ ƀing ta. Hiăp Jua Adai yơh anŭn. Anŭn yơh, yua anŭn yơh amăng khul Jrai ta, mơ̆ng blung truh ta anai, ta djă hră hiăp Adai nanao. Ta pơđŏk hră hiăp Adai nanao. Ta iâu laĭ tui hiăp Adai. Anŭn, ƀu hmâo tui tơlơi hơget, ƀu hmâo tui hơtai boh ta, pran jua ta, akŏ glô amăng tơngia ta ôh, biă dah tui hiăp Adai. Tui anŭn yơh. Anŭn yơh jing tơlơi mơak klă hmâo yua kơ ƀing ta biă mă. Bơni kơ Yêsu Khua, hăng bơni kơ abih bang ƀing ta hmâo hmư̆ laih tơlơi anai.